Davido and DaBaby just dey shake Lagos State no be small, as dem turn their visit into event center yesterday, and many people wey e be say dem witness this event, dem really dey happy. Although, according to how dem talk am, dem say no be event dem be plan am to be. Davido only just plan to take DaBaby out, make e see how Lagos State be. Na there people begin pack come out. Before dem know wetin dey happen, the whole street don block and the whole thing don turn to event center. My people, how una dey? I hope say una dey fine. Today we dey talk about Davido and the American rapper wey e be say e come from America, come do music with Davido. Dem talk am say the song go soon drop out, and you wey e be say you be Davido fans, abeg make you just put your ear down so that if the music come out, the track come out, make e be say na you go be the first person wey you go download am. My people, no be small thing for Lagos State yesterday. The way wey e be say Davido and DaBaby take perform yesterday, the love wey e be say dem show to people and the love wey e be say street people show towards them, dem say it was too massive, and the people say dem never get this kind of joy for their life before. Although dem dey hear about OBO, OBO, but na yesterday be the first time wey e be say dem dey use their eye take dey see OBO, and dem come thank DaBaby well well wey e be say na him cause am wey Davido take do this street event. My people, una know say anything about Davido, he no dey take am play at all. He dey always like to do e things as everybody go take like am, as him too go take like am. Davido na person wey e be say e dey always do things with passion. That one na just one thing about him, and na that thing na im make many of OBO fans dey always dey, you know, talk about am 24/7. OBO na person wey e be say that grace just dey follow am naturally, say anything wey e just say e wan do, or anything wey e put hand, or anything wey e assist, that thing go blow within a seconds. So na so OBO things dey be. My people, wetin I just think about OBO be say as e heart dey pure, na im make things wey e dey do, you know, dey always dey good for am, because OBO na person wey e be say I no just know how I wan take describe am at all. Well sha, that name wey im parents give am really dey work for am. Well, my people, make we enter DaBaby wey e be say e just come all the way from United States of America. So the guy, the musician, the rapper don confirm say the way wey OBO take treat am, say OBO treat am like say im dey for im own home, you know, and e no expect the love, the care wey e be say, and the home welcoming wey e be say Davido give am. So my people, this guy don carry the matter enter for im Twitter, Instagram, don let the world know how Davido take welcome am for Nigeria. And e say the love wey e be say Nigerians show him, e say the thing too dey amaze, and e no go ever, ever forget Nigeria. E don still talk am say e go dey visit Nigeria most of the time. So my people, una know say for this life, na as you take welcome stranger for the first time, na im that stranger go take decide whether e go come again and whether e no go come. And Bible still talk am say make we, you know, make we respect strangers, make we dey welcome them well. By doing that, we no know when we dey entertain an angel. Say your first time wey e be say you dey meet a stranger, entertain them well, because you don't know if the person, whether na angel. So Davido try all the possible best. He and his team, they really try to make sure say this guy arrive safely to Nigeria. And the very first day wey e come, una know say rumor enter street, rumor enter social media, say Davido too dey feel big, say Davido no go pick the guy for airport, say na im workers, im boys, im staff, im body guys, na im Davido carry send go make e go carry this guy. My people, na lie o. There was nothing like that. Una know say haters, the oppositions, they must talk negative things about Davido. But we, wey e be say be Davido fans, oh boy, we no dey mind wetin dem dey talk about Davido, because the person wey we dey follow, we no dey see any error from am. So my people, there was nothing like say Davido no go pick am. So that one, abeg, make una just debunk that rumor. That was just a pure rumor. So the very first day when this guy enter Nigeria, na there he start him own street strolling, you know. So as him dey waka for street, as they come from airport, na so people begin dey follow. They no even know who he be until he don dey throw away dollars, you know, dey buy popcorn. A popcorn wey be say no even reach how much. He dey buy am from them with $100, which was like 60,000 naira. So the rapper visit to Nigeria was just, in fact, it was too great and it was an amazing one, because they never see this kind thing for their life before. And the way wey e be say Davido take dey humble himself when it comes to street visit or street event, people say e too good, and people dey imagine say, ah, una sure say na that Davido wey we dey hear about na him be this? Yes, so people come dey say yes, na so e life be. Davido really, really try. And you wey e be say e dey heavy Davido, abeg just delete that one comot from your mind, because Davido na person wey e be say e no dey stay, e no just get that time to relax for like maybe 24 hours. No, that time no dey for this man o. This man na person wey e be say e dey hustle 24/7. Make una no forget say this time last 2 weeks, he dey for America. As he come, he come celebrate his daughter birthday. The next day, which was on Monday, na him DaBaby enter Nigeria. And since when they say this guy enter Nigeria, na so they dey from one place to another. So me loving Davido no be mistake at all, because the blessing wey e dey follow Davido dey follow me. So follow who know road, as our Israel first talk. Israel DNW say he no get shake, he no made mistake to follow Davido. So make we follow who know road, make the thing, the blessing for still dey reach us. Well, my people, make I leave una here. If any news dey concerning this DaBaby visit to Nigeria, I go still carry am come give una for here. For you wey e be say you just dey join me for the first time, na God go bless you, na God go reward you. Abeg, make you support your sister, make you subscribe to my YouTube channel, and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God Almighty go take bless you. Na so God Almighty go take reward you. Abeg, make una dey help me dey share my video with una loved ones. Abeg, una comment dey very, very important. And abeg, I no need insults for here. If wetin maybe I talk no good, just correct me with love than say you come dey insult me, because one of my admin reply somebody yesterday and the person come insult me. I no like am at all. So my people, make una help me share this video. Bye.